Mukariri giti wa Nyamita Kimathi Munjiri augite akiama ba kuuma nthigurune ya Djibouti baria bariungite Igembe kiumia kithiru bari na muthemba jwa miraa juria baringienda mono jwikagua nthigurune yao. Munjiri akiaria nerite arimi batigatonye siasa iria ciumba kwangaratania thoko ya nthiguru iji ya Djibouti. Dennis Mugendi ari nacio tariria. Kimathi Munjuri, uria ijikene ta Sakijo, mukariri giti wa kiama kia miraa kia Nyamita, aritariria wirigiro buria bunene bwa miraa kwona thoko nthigurune ya Djibouti, untu wa kwathira kiri ndiunga iria irathithitue ni ajumbe ba nthiguru iu nterene iji cia Igembe, ti miraa ya mithimba yonthe bakwenda. Ngerekano, miraa iria ijikene ta Kangeta na yendagua mono ntere cia Mombasa, ingi ijikene ta Kisa, Arere Mtoto na ya Ngirindi, nayo iria thoko inene yayo itherwa ni Somalia, itagwiria atumwa bau ba Djibouti. Iba testire miraa ya, miraa imwe Kisa na miraa ya Kangeta, itwenda cioskine kuu na barauga kuringana na muthutira yura ywithaira ywikuo, miraa ira itiumba. Turaria miraa ya grade 1 ira yongwa, twenda cia Mogadishu, na iturari na miraa ya Alele, Alele Mtoto. Miraa muthemba jwa Kata iria nayo yendagua Mandera na ntere ingi cia North Eastern, akauga nio atumwa bau ba Djibouti barendere, ingi ni grade 1. Kuthura kuria bathurire bai bo bongwa, baraugire miraa ira baumba bakwona yaka yumba kwitaniria na thoko yoo, i miraa iu e Kata, iu e Mandera. Miraa ii ni miumu, ni miumu, twinthe itwiji Kata. I miraa i miumu, ira ita, yumba kuvumilia temperature ira cia Mandera na Marsabit na Garissa. Na alafu, miraa ira ingi iraumbire, baraumbire kwona ya, baumba witikiri miraa ya grade 1. Grade 1 kinya yo baina expectation yetikirika. Na kinya ingi ijikene ta digital yumaga ntere cia Mutwati Igembe North. Digital i miraa ira tugaa i miraa njoa. Miraa i mianake kabisa, barenda miraa soft. Miraa soft, miraa ina rui, miraa bati u struggle. Antu bara batiucaia muraa ura tucaia, bari yaki ciongo. Munjuri akathira ikio gitumi bari kiama kia miraa kia Nyamita bacikite muraini jwa mbere kuthingatira thoko iu ya Djibouti, nikenda arimi na biashara batetheka imwe kwa imwe, gukimenyekanaga Djibouti ithoko inene ya miraa kuuma kiri ya Somalia iria iri kirinyene gikinene na gutina wirigiro bwayo. Na batu ya kiama na kinya iripoti ciiki thirikari itukumea Djibouti ti thoko ya rahisi ura. Iyo thoko i number 2 kuuma ki Somalia. Ibu urito thoko iu inabuo, nontu antu bakumba kugura tani 20 cia miraa o ntuku, kinya batua tani 10 kana 5 cia miraa iu, twethira turingite hatua inene mono, mono, mono mbere. Thoko ya Somalia akauga tiga munini wa rais Kithure Kindiki agatethia ari we wengwa gwatuika miraa ni ikwendwa kuna barabara, kinya kethira no kwaremere riria arari minista wa ukaria. Ngugi ya Somalia naukumire irinyene. Na ti irinyene rikai, naukumire irinyene turuite na mantu yario miaka 2, guti ucenjia. Thina iji yambiririe Amunya. Thina iji ikui ya Mithika uku mobicine, umialiria, umitia kuo. Uti utethuka, twatethuka. Kinya baba utuma miraa iwe Somalia, thaa uriya ukaachia mbia iria ikwendeka, ukarari, wata miraa airport. Bo, mantu ya ngugi ya Somalia, ngugi itite, ikinyite antu. Uti we yutethia. Kinya muntu ugukwira ena utuma miraa iu Nairobi, kakurira iyo. Muntu uria ukwendia yo akakurira iyo. Ni, nontu Somalia bekire mashariti, Munya etikiria mashariti, uti aya ri, atikumenya imbi biongwa witikiria, na nakuthiurunka na bandu akiuga, bwaturuurire thoko. Aturuurira thoko, ututire, ututhukangirie bira twari abio, alafu twatigwa kamera ya Somalia yairie mbia ni, nontu mbia ira cionthe iriia ringi ikoywa ni antu babaukumirire iita riu. Na uyu ungi Mithika nwe, eya tukithwanagia atutethia tuuma ki minyororo ii atutianio. Ki mantu a thoko e Somalia, tutikumea i njira iriku twetanio. Na ika tukua, batu twi kiama twi sure. No turirwa, thirikari ya nara iyo ina mashariti ya, ka tukwona ni ata tumba kwethia na thirikari iu ya nara. Na pia nontu, itwari na suggestions ira tuumba gwitethia acio. Ye twikwirwa i thirikari ya nara, Mithika ari utwira i thirikari ya nara, itwamwirire itwatanira Kindiki. Ethia ati aturuguria mwanka twithetaire twi twingwa, nontu ba mateka yaya tutekete ni airport yari, twitae na njira. Lakini ibakirire, beta tuthiulunka uu, tuthiulunka uu, twatwika mwanka kinya rwari jutaruurwa program ira Kindiki ari acio, utina aciatethia. Atuge isasawa Kindiki nanenkerwe, naroyere obici inene nene, twaumba ku revisit mantu ya. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.